Horas dia kamataraja nato soribada saluhut akan apa nasangaban. Setabi memang mengirim maaf beruntung agak bising lokasi di teras rumah di Partikienon roa wamang 2000 menongoson sada video tok kasuduk na poso lima taringot hata mangapu di uleon las niroha do di uleon arsak niroha hata mangapun sebetulnya sederhana do singkat tang na pola mall sebetulnya medok hata mangapu alai gudang do tang barani medok hata mangapun baru disuruh laman do hata aladang diboto aha materi neng sia tau nonna agyok ma marhiti videon berguna bermanfaat montok kasudu na poso kadong persiaja na perjulu na perlu bototta ado mangapu ima madok hata moleate pasahat peng hata moleate tuak kasalibut akkasitun na toro di naung pinasa ninasida akka nauli na denggan terlubima di hata nauli di hata na denggan di hata poda di hata pasu-pasu naung pinatol has ninasida tu hasuto adong tudu bagian materi nanay ko perlu bototta di nama dok hata mangapu hita na perjulu ima madok mulate tu tuatta na perduahon madok mulate tu saluhut akan atoro na patuluhon madok hata paripuli mardongan hata pasa acara mangapon biasanya di ujung ni acara paradademo sebelum disipuli dohot tangiak jadi tersongonom ma na perlu bototta molo kita nang madokon hata pangapun adong tulu bagian na perlu bototta di nama katahon hata mangapu na perjolo ima madok molate tutuhatta na berduahon madok molate tusdun na torok na berduluhon madok hata panipuli marhite pasa jadi di nama dok hata mangapok kita ikut takas-takas dohonotta takas berengotta contohna ta dupak kumma tu selu setiun na toro dina pasa hata mangapu hita ikut takas beringot tanah toro ta pun nasida isarana diamu tulang nami tabereng tulang teh diamu nat tulang nami diamu rajendong sauta nami diamu pangulan di nami tabereng nasida jere hatat tabe ikut takas na terakhir bolo madok hata mangapu unang pola margajang-gajang jele unang pola talusi akka hata poda na pinasa nyaka stun na torok cukup ma pola madok mulai ate isarana ala dipudai hita songon damu songon sonon bereinna dang tulangin hita dang bui ditik mangapu alusatta si songoni sadok madok mulai ate ma hata mulai ate do si donokta tersongon ma hata mangapu dia kauleun nasomal di uleun di jebu di uleun korja di uleun las niroha manang arsak niroha taruk ma isarana songon ma taruk perjulu ma tadok mulate tutuhatta pardenggab basah bisa luhut denggab basana do asinirohana di hita saluhutna na mga lehon hagipason kabibuhita pajukpa di lotta sa daryon
Yamat taraja inat tasori pada saluhut na persangabi hami sebona zuhutun madokum melati gunung disiala haroromu doho di haradium di rohamuna di lotta sadarion nungasipul denggan juga sedame dok las ni roha lotta sadarion berjul sehali hami medok mulati disiala haroromu doho di haradium di rohamuna di lotta sadarion disaluhut akka hatanauli hatanadenggan hata puda hata pasu-pasuan nang pinasakmu amang raja nang suri pada mulai ate ma udok kami ya muna ang giyak matutu di pasu-pasu tu hatai disaluhut hatanauli hatanadenggan hata puda hata pasu-pasuan nang pinasakmu nai dicakup badan me dot perterjun nami saya peme di persabubun nami tuak me dia bara nami apu me dia pon nami amang raja inang suri pada kolan hata mulai ati do nabui terpasat kami dia kena uli na denggan nang pinasa muna maraduk kami ang giyak ma merhiti tang yang nami diletuat tama di hamuna ahi pasun do gajang ni umur tuang songonima nang bisuk asa ang giat adok kamu lau perguruan nami, lau mengajari hami, yak kau leun, nanang sitagamot tatwak kaari, nanang rodope. Disaluhut ata nauli, ata nadenggan, ata puda, ata pasu-pasu nang pinasak muna. Mang raja inak suri pada, di bagasan uduk do seret ni roha. Doon nami ma sok kata ni si dua-dua. Nang 10 itu ma, cuma di 10 alu. Ata nauli, hata nadinggan hata puda hata pasu-pasu nang pinasak muna wapu hami ma hot martongani jabu asa turtumay na dur tiutumay na lote hata nauli hata nadinggan hata puda hata pasu-pasu nang pinasak muna seunang mamuba seunang mamose asa sa ni sulma sahat tuboten ni digaras uma sahat denggan mardalan loto sadalon sesahap mahita liling mengun saat panggabian sahak mat perasaan horas sungoni maju amang nagui terpasahat di partikenon monotum adong na orang lebih rapi tamang kono nehon anggiat boy gabi sada dalan persejaran yang kasudut hanya kena poso tujuan dari salam jumpa salam sehat selalu dari YouTube Sandi Libro Horas